Nka bukya bukya abanyakutunuura rundi abasungi rundi abarozi ba rutimbagaine yaitu enu ya Kitara Television omukura nyaburungi kandi omukura obugonzi bwa boona nka akahanda katwara omu icumbiro. Bukya bukya mundora ha rutimbagaine rwaitu runu, mabara gange ba muguru sinyora n'omugenyi Asharafu Adyeri omuyaga ebikuru byona nka mubihuura baitu tujja kugenda habw'obwire. Kyaleero tujja kuba hati tukabahabule otwayitaga orunyumyo baitu hati hamu n'omusiita wange na muliisa wange atabaireho, baitu omusiita onu tujja kuhikyanga naye nka kapimpina nagendera ha rufunjo akisaaro empaka n'empaka turahikyanga nayo. Nitujja kuba nitutandika ensi yaitu enu Bunyoro nkutwagibalizeho n'orukanga rwayo noho tukurubatira obutukamasana n'ogwaizooba amatemba n'amasirimuka amatemba no hali genzi baitu Abacholi, Abarugwara, Abalango n'abandi n'Abakaramoja. Then obuturuka musana twinayo Abateeso, Abasoga nabo bakwata akacweka ko n'Abagisu. Then tuba ogwaizooba no hali Bunyoro, ati tukubaliza hali Bunyoro Toro nitukwatagana katoito Ankole Kigezi nka nkaira itwale nkuru yakagenda gari ya Western Region runo Western Province wabajungu icyo noho tugendera omudeni haliyo amasirimuka ngaga ganyakurumu asaidi yaitu nugo gali nka Buganda, itwale lya Buganda nambali hali Mubende, Kiboga, Singo, Masaka, Mengo n'ahandi. Hatukwenda kutunura ebyo buhangiranwa ekintu kinu kyobuhangiranwa omusiita kitalibaniza abantu buhangiranwa n'obuhangwa. Obuhangiranwa nibyo ebintu biitu byenzarwa n'obuhangiranwa bwaitu abantu, kandi obuhangwa nibyo ebitwetoroire. Kale hati ebyo nibyo tukwijja kubazaho okuba bijja kuba nibitahanganamu tugenda omu buhangiranwa n'obuhangwa. Hati kwetaaga kurora omunyoro aimukaata ebimukwataho kumufuura omunyoro, ajwa aryata azaarwa ata biki bimukorwaho, kandi kugenda gya katakaikire kuzaara omwana rundi kukoraki kutunga amaka notukwenda kutandikiraho tutandikira nk'amaka gatandika gata g'Abanyoro gabaga gata hati gari gata, so tugende nitukora tujja kukwata niturumarumaho. Nikyo nyendire kubanza kugamba mbanze nkole okwanjurra biki ebitukwija kuba nitulibatiraho kandi nihire omu maiso okwo simu tukagibaheereza nikusobola kuba nimunanka nimukaguza ebikaguzo bimukwetaaga kukaguza nukwo tusobole kuba n'isomo linu liri rirungi. Omusiita kuruga kara na kara ensi nehangwa na Mukama Ruhanga yahangire akahanga omukazi n'omusaija, baitu akaanza kuhanga omusaija yaba Adamu. Adamu noho harugire tweta Hawa rundi Eva, yamwihamu yaba omukazi n'omusaija. Kityo onu noho twarugire kuba abantu nikwo tugamba abaana ba Adamu. Tibakagambaga abaana ba Eva rundi ba Hawa. Beta baadamu, ate twafooka omuntu. Akuba omuntu osobola kumweta ekintu. Nkwenda kuragira abantu abanyoro kyaitu n'abantu abandi bakuru olulimi rwaitu. Iwe ate nkukagwize, musiita, omuntu nuwara gamba nti ogwo omuntu akakurora akakuragira ngu ogwo omuntu kwahukaniza n'ekisoro n'ebisoro. Omuntu abaza, omuntu aina ibara eri ery'obuntu, omuntu aine ebyokurya ebi ebyalya ebikwahukana ha bisoro, omuntu akujwara, bingi ebitukukora nk'abantu ebitwahukaniza ha bisoro n'abantu abatalibo. Ate ebyo byona ebisoro tibibaza, kyonka biina omulingo gwabyo gubibaza. Ebinyonyi nabyo biina nkubibaza, kandi byo tibijwara nkubagamba. Baitu okukwahukaniza bakaleeta aho bagamba ndagira kantu kahukaniza ekisoro n'ekinyonyi, akakuragira omuntu toja kuleeta ebitooke kaleeta okateeka. Ate kuruga kyaliho ngumanya ngu kwahukaniza omuntu kubasana kumwiha bitunga byona, kala kantu kano akakurukusa bimira kano, akantu ako, aka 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 ogenda orole ebintu byona mubihangwa, ojja kusanga ondasogamba ngu kandi ekiteera kakiisana omuntu n'enkobe n'enkende, kyonka ojja kusanga kantu kano kakasisiriza tikatahaho. Akainamya akakurukusa ebimira kano, kano katwahukaniza n'ebihangwa byona bya Ruhanga, ogwo nuwo omuntu. Olikasanga akantu kano kagizire kati kano kataro kano egyo manya manya ali abnormal, balimu bake muno. Naweki ako nuwo ogwo omuntu. Ate omuntu bwakaba omanyire ngu kakumasa omuntu, niko katwahukaniza n'ebisoro n'ebinyonyi. Ako kunera tukegere kityo nu okwika kwenda kuzaara rundi kutunga eka kyasigikiraga obuhangwa bw'abantu. Omukazi n'omusaija hariho ebibahukaniza omukazi n'omusaija. Okusobola kumpayo nkaboleserege buli ekikwahukaniza omukazi n'omusaija obukurorraho. Tutandikire ha nyisana. Nunko omulingo emibiri yaitu yakozerwe tisana. So nka omusiita ko bwagambire ensana n'emitware n'enyikara omukore. Omusaija okwahukana n'omukazi, omukazi kikahangwa aba n'amabeere g'okwonkya. Kunira kantu ako kahora gamba mabeere g'okwonkya. Omusaija tataaha nago, nisana embarabara. Omusaija aine obuhangwa obu yamuhangire nkuba obusaija, n'omukazi aina obuhangwa bwe obu yamuhangire nk'obukazi. Kunira ekintu nkiresere kurungi aba kwetegereza orulimi runo, omusaija aba n'obusaija, omukazi aba n'obukazi. Ate eki nikijja nikikwahukaniza na omukazi n'omusaija. Kandi omukazi obwakura aine bimuragira ntakuzire akugenda omu rulengo orw'abakazi, ekitali ha musaija. Omusaija kimuragira nti akuzire ayoya omuleju. Ekitalewa omukazi kiba kyamahano muno rundi tikizokazoka muno kusanga omukazi aina ki omuleju. Nombasaija tikizokazoka muno kutaba n'omuleju ogu bamweta mpunguli. Hati nkaiwe okyali musigazi tukuyatambura kaleju wakuba tukakanyine nk'ogwaitu guno. Ekyo nikituragira obuhangiranwa bwaitu, omuhangwa bwaitu, omukazi n'omusaija. Obukuhika okukurra kimu, hariho ekitwahukaniza omukazi bwakura aragiriire asune n'amabeere, bwahika omu busumi bw'okukura kutandika n'emyaka 14, 15, 18 bakweta okuhendeka. Okuhendeka tikikumanyisa ngu ogwire wahendeka, ruba rulimi orwa biba bigambo bingi. Kyonka bakagenda bakibo bagamba okwezi, abandi bagamba ateirwe enkonge, ondi nagamba acwekere. Ati ekintu kiba bwakura abonera okwezi. Ekitala bagamba obusumi bw'ensita. Aha, nkainya barokore. Hati kandi ekyo tukihika mu dini y'ekisiraamu tukyeta hezi. Hezi kikusana nk'okwezi. Hati eki nikitwahukaniza hali omukazi, omusajja nayahukana n'omusaija, kandi omusajja nawe we kandi tagenda omu mulingo ogwo, agenda uwe ayeroterra. Kwerotera kwetegereza. Hati ayeroterra ali mu kintu ky'ensita. Bwaba atakimanyire atiina ogu nawe aruga omu myaka 15, 16, 17, 18, kandi abayo kandi akaragiira okuhyomora. Kuhyomora okumanyire? Eiraka. Aha, nahindura eiraka naruga omuri ekito nohura nkakusana kudodoba. Yego. Ate abantu ababiri abo baba bakihikire okukura kandi begenderezebwa muno. Hati aho niho abaana kubaiha hansi kuno kujya kuhikaho baraba omu mihanda nyingi kujya kuka ekintu ekyo kubahikaho. Niho tukwenda ngenze kubanza kuleeta ebyokurora ebi kugenda kuhikaho agumya gananka bunanka nobikiza nowekinaga nawe kakitandikira hansi. Baitu hata aho niho tukwenda kurora ngu omukazi n'omusaija batunganganaga bata kugenda kuhika nambali tuli hanu nokwara ensi yoona nibaibeta population obwingi bw'abantu bakanya bata. Kandi bakaraba nka kandi bakora bata amaka. Ati nkaitu hanu Bunyoro niho tukwenda tuli batiitu abanyoro abaana baitu nk'omunyoro n'emirwa yaho n'oburomborombo bwaho. Omusaija genda kutunga omukazi, omukazi kutunga omusaija baraba nkaha tinaho. Kugenda kuhikana nkebitugambire omwana kuhyomora kukoraki, baitu kwenda turole nti ikyo Bunyoro kara na kara byali bita. Kandi bisemeye kuba bita. Kandi bisemeye kuba bita. Rundi hariho ebyabaire bibi bongereho ebindi ebirungi. So aho niho nyendize kutandikira abakutuhura nyakuli mu mahanga gaheru, mu Amerika, mu Bungereza, mu Germany, mu Dubai, mu nsi z'Abaharabu, ona nambali rutimbagaine yacu hekora Ekuhika. So notukwenda tutandikira aho. Kara na kara habahoga ekigambo kibayetaga kuligira nokujumbira. Timanyire nyo mu Rujungu mukyeta muta. Nukwo kugamba ekigambo engonzi, love. Ate okuhurra gamba I'm single. I'm searching. Nyetegereze. Ate nabyo nakwo bikaba biriyo baitu kandi tibikusana nko iwe okwokuba nokutekereza. Era buli baswereraga mukwahukaniza mu nganda. Ate nyuka muli basiita nakyo tuli bayaga. Ate omusaija yaligiraga omu ruganda rwaba enju yarozere eri abasiita, abasiita betwara bata. Emirwa yabo bazazi, balimi, tebaine endwara eza kazendo. Akazendo kamanya akazendo, nubwo oburwaire bwa kazendo, chronic disease ezitakukira. Ati eka erimu ebisonde, erimu kaberebenje, erimu ki, bakutwara enda nizirugamu. Egi eka tekusobora kukora kutungwamu. Rundi emize yera ekabeera y'obusezi. Kurya abantu, oburogo, obusuma, kugobeza okwo. So ate ebintu ebyo n'abakanwa kabi ne byona byona kubitwara aho abatendeza. Nikyo kurora ngu amabara gaitu g'abanyoro agakira obwingi galimu ebigambo tibenderana. Bendebule, tibaijuka. Amabara gokuhura ago n'abandi balinago omu rulimi rwaitu otakwetegereza baitu itwe tusingwiremu. Amabara gabahera ago gohura nibahereza ago gaba gaine ekigendererwa. Ekikora ekigakumanyisa. So ekezo wahuraga ngu abendebule, gamba ngu hariho abendebule, kalimara kaliija kabendebule ako gati baijuka abo, gati banyenda. Amabara ago bagarukaga okusigikira obusomi obwabaga buruho. Na nyenduha eri? Kandi nago garunga nyenduha. Nabanoba. Tibanyenda. Tukora opposite nyenduha, tibanyenda. Tibamwenda. Tibamwenda. Gwinamire. Amabara ago bagarukaga okusigikira obusomi bwabaga buroho habwakikizireho. Kityo ono omukazi atungire omusaija abahoga emiwa eyamanyisaga kiki nkubagenda. Katugambe kuligira. Hariho kuligira nokujumbira. Okuligira nikyo kora nolibata nonanka nokunoja nkati nku mwija hano wanga hano murora nore kyakyo kirungi kyakyo kirungi nkwenda nkitwale ngende wange nkibyale ndakibyaranda. Nikyo kuhura nkoruganda abaligira abafunjo n'abazira. Abaligira kikarugira hakigamo bakaligira akasozi karungi ko kulisiza muki ente za ente. Hati nywe nambali mukuraro kubujumbura. Hakajumbirwa iyo muno aba kitongole ky'ediini y'abakatolika bagyeta Bujumbura. Bajumbira muno kali kasozi karungi atekaine. So ebintu bingi kuragira nti Okujumbira n'okuligira bigenda kukora ki? Kusana. Kusana. Obu oligira hati ogenda ojumbira, okujumbira obere kimu oditamininga. Ohayo omutima nukwo kurora ngu omukazi hawaligiire mukyaro eki wajumbirayo omukazi. Aho habahoga enkwaso ezikuteraniza hagati eka y'oruganda ruli n'oruganda runu, notunga omukazi. Okumutunga otakuraba mihanda era nikyo kurora ngu nyina mwana na ise mwana embaju ibiri habayi nabo bazarwa n'abantu baabo. Omwisiki owawe oku Kisiita aina munyanya, aina isenkati akuzarwa na ise, na mama we n'abaisentu n'abantu abandi. Nikyo kimu no saidi y'orubaju orundi rwari ruriho obukazi. Hateira baise waitu na banyina waitu batugambiraga tibasoboraga omwana rundi omusigazi ajumbiire omukazi mwisiki agumye agenda natyakara nagenda nka omuka y'omuntu kukoraki kusabayo omukazi. Kandi n'abaana b'obwisiki babalindaga nukwo begemirwa n'oburomborombo n'emigenzo yake ya bukama rundi bwekicweka ekyo. Omwana nibamutendeka tumenta, nibamutendeka nibamwegesa akoleke abe n'emirwa y'ekicweka ky'owaabo. Obukazi obwisiki bamuragiraga emirwa y'ekikazi, n'omwojo bamuragira emirwa yake y'ekikazi. Ntandikiire haiguruho, ndatandikiire nka nikyo nkuruga eruguru ninjya ninsirimuka, kandi hatwakutandikiire hati aho nuhundi aho ti omukazi rundi omwana w'obwisiki kugenda kumuligira okumujumbira agenda ajya kumuswera barabaga nkaha. Badayo nkwenda kuragira nti bintu hati nko biri okuswera buli muntu nkwenda kuswera okuswera ota. Tugaruka kitu kugambika omuntu nekisoro byahukana bita bitu biswera nkaicho. Nabyo bino omulingo gwa Ruhanga ko yabihangire. Hati kuno tulina okuswera, tulina kuligira n'okujumbira. Bukanange tokumanyisa okozereki oswire. Hati ebyo bikamanya ngu omukoro ogwo gw'okuligira n'okujumbira gubaireho. Then haliyo omwana kugenda obajumbiire ogwo bamutandika bata. Kabuli tugambire kuroraho okukura omusaija n'omukazi ebigambo tugambire ebitubandizoga ebya kubonera okwezi nkobugambire kwensita, nakuno omusaija twagamba kucweka. Hata abantu abo babaga bali muzigati aho abakiraga muno kulinda babaga bana b'obwisiki. Omu kubalinda atamaguka, atapakuka, atahuanka huanka. Obakamubona obubonero obu nibatandika okumukora okumuhirahiza, okumwagaga kurungi nibamwegesa emirwa kinu tikikorwa, kinu tikikorwa. Hati nibaikara nibamulinda. Hati n'omusigazi kuli nawe nawe naye kamainyura. Nabaha nabaisento nabena babarabara bakuru na nyinenkuru wabo na baisenkuru wabo nabo nibamurabiramu. Hati okuhika eka barabagambire ya omusike azokere mu kisiita. Hariyo n'abandi eb'enganda ezindi, nabo niho batunuliire. Nikwo kugamba abantu nko tugambe tukwahukana ebisoro, ebisoro ebyo nabyo, nabyo biina nkubigira engonzi zabyo. Ate ebisoro ebyo n'abantu tugenda kusana kyonka byo kandi byo tibigira ensoni. Tibigira ki? Baitu kandi itwe abantu tuba naki? N'ensoni. Turaba omu mihanda omu bintu endi tukuba kukora ki? Hata aho kutunga amaka nikyo tugambire ngu kageze nikitemba nikitemba. Omusajja n'omukazi nikyo ngambire ge kati mwana munyanya mwana na nyinenkuru mwana nyina mwana. Hata aho niho twombekera. Hata kyara aho habaho abasigazi n'abaisiki kyonka tibakurra hamu. Nikyo ojja kurora ngu enanka ebisoro ebimu biba n'omugano. Omugano gumanya season. Gamba muranganyira kugamba kigambo nka kyembwa. Embwa ohura zibikora zikora kekiro nikunguza ziba ziri nibagamba ziri haigobe. Hati nikyo kurora obutukuja tugenda niturora ebyobuhangirana ebyaitu byabanyoro naikyo tuba na season enyakujwigisaki abantu ababiri abo. Katugambe omutindo rundi omulembe. Katugambe nga hati tuli mu kwezi kuno okwa gwa musenene. Tukutunuura ki ekyanda. Hati ekyanda ekyo abantu nibaba nibagesa obwire buli burungi kutandika na November, December, January. Hati abasigazi n'abaisiki behuura baina amaani kandi baina n'okugonza baina na heat. Katugambe nka nyonka yakoze mu veterinary bagenda kakaguza ente ngu ente eraire nekora ki nejuga. Bagamba eri ha heat. Ate naitwe abantu n'ebinyonyi n'ebisoro nabyo biina heat zabyo baina nambali bijwigirwa. Hata mwana obusikia bagale nka hano wanga hano n'abali bamanyire ekegetaho kandi ekoraki. Hata abasigazi bahataga niberabisaho niberabisaho. Hata hata okwika bajaga nibajja nibaikara tibaine kyebakubaza tibakoraki eira buli babaga n'emigo y'okukumba nayo walking stick. Nibajja nibaikara nibabakyamira kurungi nibaikara. Hati isenkati mwana yamanyaga banu bakurumba nikwo babere ngumugamba kurumba. Bakurumba abaisiki abali rundi omusiki ali. Ate bajjaga emigo tibagitahiyaga omunju bagirekaga aheeru hano nka hano bati nibabikiza hati nibanyumya. Hati isenkati mwana yakaruga gamba nibakotokera mwana waitu ono. Narabayo emigo egyo najja nagiyora nagikora nagitwara. Ate bano bagamba ekyo tugenzere tibaine kibabalize kyamaani. Bagendaga nibagaruka nibagaruka. Ate okuhika obaijaga nibagamba bakutwaraga batukengereke kutuleeta hano. Ate abandi bagendaga nibahandukamu nibarugamu nibarugamu nasigara ogu adetermininge niko kuli kujumbira kutugamba. Buli waijaga omwigo nibagutwara. Ate omuntu yejaga determininge erikimu amalire kimu najja nananka ate omwigo bagendaga nibagutwara. Obaize ogu nibwo isekati bana iyo baitu ba mwana wo munyu nkurugo mbananka mu Ruganda rute o isenkati mwana runo nyine nkurwa runo mukaise mwana kwa baire basweraga bakazi baingi babaga bali hakyoto rundi bali Murwema aho nyina yakaikaliire nubwo Isenkati mwana yarugayoga nagambira munyanya ngu wamanya ti nyakaisiki ogu akuzire okabwene yakoraki yasuna amabere kandi yaba n'orucucu. Ate obu hati endwara bajwaraga nk'orubugo runo burujwaire runo rubaga rw'ekisaija rwine ekifundukwa orundi arukindikiire omunda muno ogwo musaija ate omwisiki yabanza aigurwa omunda nakyali muto yarusibiraga muno tiyarukoraga ki tiyarusibiraga omu mabeere ate gakasunaga amabeere buli nagaruka naruteeka kunu ate orundi niruba omunda kunu ate ogu yabaga akozere ki akuzire ate ono omusigazi orundi yahenderaga muno nahabayo orundi rw'omunda oru ate runo arusiba ki ogu niyo yabaire enjwara yeira niruba smart kurungi. So hati yaijaga naranga nagamba nyakaisiki akaija hano emigigi y'aboojo bakaba baitu hati akasigaramu omwigo ngu nugwo hano gwa mutabani wa nanka mujukuru wa Kitali nuwakwijaga hano naija hano guno murundi gwakana guno yakaika eminanka omusanju goba gwene kyanguhya twanguhye urahoraga musanju musanju kyanguhye ntwanguhye hatagya kugwa hano akatwalira endanka runo musiki akaparuka hatege niyabaga mentoring the families zikora zigenda kutunga ensonga yaki ngwege eka yakitalibara eka yabakazikwire nuko baizire bati eka yabayibu kenjetegereza so ate wanyo wakazikwire no waitu kuno nabo mugusi basika nuko baizire batyo kutunga amaka ati hanyuma bakarangaga ngu omwana ike kukora kunyagisa emigo akuzire nuko kunyagisa emigo aha ngo omwana akuzire akunyagisa n'emigo so hati ekintu eki yakaikiraga hati Isenkati mwana ono omwisiki na Isenkati omwojo bakakaguzaga ono yakaguzaga bamukwatira mu kitimba yagendaga naro Isenkati oli we omwana ono akujja kuntima nyine mwana ogwo mumulinzire muta none nawe okaguza ngunye mumulinzire muta mwamusigaza kabinga ngo nanyo omwisiki nyananke aho habahoga okwikiraniza okuligira nokujumbira nikora hati nibetaga kore embaji zombi ibiri no hale kigambo kinyakoro hati kyabaganda kibatuletera bakiyeta ngu kubunga era kwabaga kurorana hati mukurorana oku Isenkati mwana yabazaga naye kebeja kore kegi yonyini kumaliku ebyo ebirungi babagamba nibyebyo rundi ebi babagamba nibyebyo nubo wahuraga nti obuko bukozere bukafwa akaba habaire elements zitali nungi batate bahikiranizaga bakahikiraniza kurungi embaji ibiri Isenkati mwana na Isenkati mwana na munyanya musiki na mwene wabo kuno na munyanya bakorahoga okugenda okurorana nibahikirira haki aha mirwa yokutunga amaka hati ekyo kyabahoga eka ekulindwa baitu kandi haroho zini zimukweta disiko za bironti nuko haiziba haiziba baitu na muno muno disiko eno imugamba eno n'obutale bukaba butaroho mwana wa wisiki tiyakoraga ki tiyagendaga nka mubidongo bikabitaro gwo gwabo gwali gwo kugenda kusenya nogenda haiziba kusobora kugesa emirimu y'ekikazi aina abasigazi mwagendaga Kuhiiga, kutandika kwenda kwega kwombeka amaju n'okuliisa. Amasomero gatakakozere ki? Gatakaizire. Hati ebyo ebya boyfriend, girlfriend bikaba bitaroho. Kwiha hati obu habahoga amazina g'enzaarwa rubayetaga iguulya. Ngu tugenda mu iguulya, wakonyowe nkasanga bihoireho ebyo. Iguulya ndiroleire bwa mugenzi bwa Musana na mugenzi Aberi bitamazire na Gusonde wa Buyaga oko bakoraga competition hanu ez'amazina, nibagamba nibarugira Masindi bakuteera bakuzina orusindi, banu bakuzina orugahya, banu bakuzina Nyabuyaga. So those are, katugambe nkobokuhoraga manya ninye mumanya manya rege manya biki ebyo. Ati nabo babahoga amazina bayitaga iguulya, kyabaga kihirro ky'amaani, festival y'amaani. Nibaruga hano abasajja nibagenda owange nanka Kikwatamigo rundi Karongo. Ate n'abakazi bagendaga bakuzire bahikayo, yasoboka kwihirayo omukazi nka mwiguulya. Nakora ogu nasoboka kumutwara omu maka. Nomuyayo buyayo otyo kandi? Kandi okuba ntwera haihi. Nkayo hati bana abasigazi abagenda mu disco. Ngo buyayo mu disco? Aha, hati niyo aba disco yanga. Gwa mukazi ogwo nkamwiha mu iguuli. Ne kandi empango. N'empango byona ebyo niho bikutwara. Nambali hali ekigenyi ekiri in the community. Ate kandi abahaizi babo kotabalizo. Ate abahaizi babo n'abakusenya babiri abo. Hata ababo babaga abokutega butega. Nkati nkubokuba nogenda mu tawuni. Noraba boma aho abairege emizaano. Rundi ati eira babaga agire eifo haiziba okwo omukibira agire kutega obunende, agiye kutega emitego ye y'emisu. Bano bagiye kunanga noho yamuroraga okwo. Ebyo byandabiza bya balirana. Aho n'engozi zakoraga zatandikiraga. Kati aho niho habaga kutuma n'okukora ki. Ate bukyabaga biri byiziba. Munku. Baikara nibagenda mu nkoko nibakukuta nibakukuta nibakukuta. Hati aho niho haiziraga engonzi zitembere muno. Agire haiziba ensoho agire haiziba. Oguti yataha. Omwana kagezire bwire haiziba. Alinka kujya noga omwana abuzire. Agezere nanka na mwana wa nanka abaishiki bageze haiziba kata bagire ko mu nkoko batakakozere. Kabatagarukire. Ntamanye warabizeyo wapako. Hati okwo niko bagambaga kubanduka. Ayetwaire. Ate kandi nomurora haiziba notuma kyabamuga akabikona. Ate wabaga murore omaze kumwegomba kurunga murozere. Okutuma okuba ngugula omuhanda gwotokozere ngu kyakubaire munanka. Disco. Omu disco. Ate kyaka atege ensubika nizegyo nekora nekwataniriza kurungi. Hati ajja kugamba gwe hano nanka noraja nsaba wesekati niwe niwe orabaza nawe. Rundi munyanyo hati abantu ababiri abo munyanyo mwisiki na sekati omwana na nyine nkuru mwana abantu basatu nibo bamanyaga ifubo ly'omwisiki. Omusajja na nyina tebabimanyaga muno. Babahikaga hanyuma njikura kigambo omuko. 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 Eira buli ate emiko tekyazooka. Emirama tekyazoka emite eri identical kurunda emitoma. Ate abayomba amaka omuko ogwo gwabaga nkairembo. Kusanga kuraho ate ono mwojo yakajaga nalindira ha mukaho. Nibaija nibasangana aho. Ate nyina yakaikalire bagamba nyina yakagona narora. Onaroraga mpora mpora. Okwika bukyafokere baizire kuranga nkabo tutugambire emigo. Atoli nagambira munyanya wewe manye nti nyakaisiki ono. Baina nanka kwenda kwenda kwija bakwenda kwija kurorana hano, basabe omukazi mwana nko bakuzire nti, "Eh, ngu niko nyabaragane muhikeza na mutabani wawe na muhara wawe muli hamukaho." Hati ogu kikumanyisa ogu omukwenda kuleta alifoka muko. Okoyeseraga ekigambo kyahikira nka nkyo abaganda bakyeta mukodomi, icho waitu kitukitahayo. Kyona ali muko. Eh. Rero omugurusi tutandikira aho akurorana mbwike kwija. Aha, so hati aho niho tukuja kutandikira, aho nukwo tugende omu buromborombo n'emirwa n'emigenzo eya Bunyoro. Twatweraga tutakweranga utakakwera omukazi, basabaga bata kugenda kuhika abiro obusumi bwogenda okukora amaka. Nahabweki abaine batunuura aho niho tunangire katunihire wiiki ekwija tujja kubakora ki, kubongerera aho. Abanyakuli mu Amerika boona, sister wange aranondora mu Nyakaitu na mwene waitu mu Dubai n'abanyakuli mu Saudi Arabia mbaramukize, naboona abakutunuura aho ekitindisa God wa give us n'ahandi hoona. Kandi nkubasaba tukonyere, tuturuke filimu zinu nituranga oburango bwanyu bwa bizinesi, eh? N'amasomero tujja kugasaba ako tukuja kutandika kwegesa emirwa mbaireho ganona nti egesa nayetaaga kumanya ebikoike n'ebintu ebindi, tujaga kubirabya hano nukwo musobole kusomesa nka syllabus nkobekoze okuba kwetaaga kusomesa byobuhangiranwa omu bukama bwaitu bwa Bunyoro Kitara egunde gunde karuziika. Home of Empaako, travel to Bunyoro.